Hola chicos, hoy estás en un video de hoy. Hoy tengo una invitada especial que es Amanita. Saluda, Amanita. Saluda. ¿Y qué juego estamos? Mentiras de bosque. Y más a cortar madera ahorita. Apenas estamos comenzando el juego. Y si apenas estamos comenzando, y como ven, voy a cortar este árbol. Y más a tantaca vamos al juego. Oye, ¿por qué no suelto madera? Amanita, ¿por qué no suelto madera? No me suelto. De menos me robo la madera de acá. Me voy a robar. Bueno, ¿vas a echar ya la fogata, manita? ¿Qué tal? ¿Le ponemos esta cosa, nena, manita? ¿Sí? A ver, lo voy a dejar acá. Y voy a conseguir la pata de conejo, así la puedo conseguir porque hay bastantes conejos que no me han sido por nunca, creo que por esto. Y también vas a intentar conseguir la hacha a mí. Se está acabando la fogata, manita. A ver. Como ven, ahorita está aburrido porque apenas estamos comenzando, así me aburro porque apenas estamos comenzando el juego. Como ven, le voy a subir más. Y chicos, se me escapa el conejo. Yo ya conseguí una pata. Necesito conseguir una pata para mi manita. Ya de conseguir su pata de conejo. Y todavía no consigo la mía. Es algo que me da más miedo a los lobos. Ay no, chicos. Bueno, esto es para que si... Esto... Me voy a guardar. Manita, ¿qué hora viene las casas? Perdón, el señor ya tiene las dos patas de conejo. Necesitamos piel de lobo. Esto sí va a ser difícil porque me voy a sacar bastante. ¡Mira! La cueva del niño. No tomemos el truco. Entonces por eso vamos a juntar bastante metal y pisitos para que venga el señor. Le damos sus pesos. Ya me hace de noche. Vamos a ver si me toca un bolso bueno, por favor. Un bolso bueno. Oh my god. Siempre tenemos suerte, manita. ¿Verdad, manita? Siempre tenemos suerte. ¿Qué estás haciendo? Ya se hizo de noche, chicos. Ay, no. Bueno, de suerte que... ¿qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Ay, no. De suerte que tengo el equipo ¿Qué es el equipo, mampara? ¿Dónde está esa manita? Olis, ay, ¿qué soy yo? Ah, acá está el reno. Bueno, echemos todo que por allá. Ay, ya me conseguí todo. Esta fogata. Y vamos a hacer... Amanita, ¿qué más hacemos? ¿Hacemos un jardín o qué? ¿Dónde la pongo? ¿Aquí? A ver, esto lo vamos a poner en napa para que... un napa. Necesitamos también un napa para arrastrar el siguiente niño. Yo lo voy a poner acá. Y... Manita, acá está tu pata de conejo. Aquí te dijo, acá está la mía. Que ahorita que venga el señor, le damos. Manita, me falta más madera. ¿Qué será? ¿Qué es eso? Sí, ahí está la... Ay, no. No importa, mira, ahí hay comida tirada. ¿Por qué no la agarraste? Necesitamos agarrar la comida, la que está tirada. Ya se hizo de día. ¿Ya viste que hay comida tirada en todo el mundo, manita? Acá, en el juego. Mira, hay bastante comida. ¿Ya voy a arrastrar al siguiente niño? ¿Sí? Ok. Ahí hay comida. Porque... ¿Vas a usar la pata o no? Sí. Qué tonta. Sí, la tengo en mi bolsa. ¿Y mi pata?
¡Ah! Ya la agarraste. No. Ana, acá está mi pata. Ahí está la tuya. Quiero una hacha buena. Ahí te dejé la tuya, manita. Yo voy por los niños. Voy a comer comida antes que... Necesito... ¿dónde está la siguiente cueva? Acá. Dice acá. Entonces vamos a poner esto. Creo que con 3 se consigue. Ay, no, ahora sí son bastantes lobos. Te digo, manita. Ay, no, salto de acá, chuche, corre, porque yo hice una carrera. Lobito, ¡ah! Chicos, se recomendó este truco porque este truco es especial para que me acabemos más el juego rápido. Y como ven, acá acercamos poco a poco para que el lobo decida y caiga la trampa. Y como ven, así. Y me avisas, manita. Oh, manita, me está sucediendo los lobos al mismo tiempo. No, se murieron al mismo tiempo. Oh my god. La comida la voy a agarrar después porque hay bastante comida tirada acá. Es todo que se me queda con la boca abierta. Más me falta un lobito que necesitamos matar y ya. Antes que se haga de noche, por favor. Apenas llevamos 2 días y ya hasta que el peligro niño. Bueno, pues voy rápido antes que se haga de noche. Hola, niño. ¿Dónde está tu cofre? Dámelo. Ojalá que toque algo chido. A ver. Bueno, me tocó una cosa bien fea. No me gustó. De menos pues suena como para... Sí, voy a dar manita. ¿Qué tal la manita? Te voy a dar para que cases comida. Sí, no, mejor no. No se hace de noche. No sé si el día 2 ya empiezan a pensar... Oh, ya salió el reno, no sé. Antes que venga el reno, porque esta es su casa. Ouch. Esta es su casa y si te voy a ir rápido con las trampas. Ay, no. Se oye el ladre. Ya vine con comida. Ay. Aquí está la comida. ¿Qué me dijiste? ¿Qué es esto? Yo me quito el anuncio. Creo que es el anuncio de si vas hasta el fondo, te perece el reno. Sí, porque ya está. Eso voy porque estaba hasta el fondo. Yo ando comiendo porque ya me muero de hambre. Vamos a poner al niño para que haga su campaña. Ya la puso. Oye, manita, que... ¿Ya le diste la pata al señor? Ah, sí, ya. Ya te vi el bolso. El bolso me hallé en un cofre y la hecho si la compré al señor. Bueno, necesitamos... Yo como soy valiente voy a cortar árboles. Me encanta ser valiente. Voy a poner unas cuantas de estas para que si vienen 2 cazadores se mueran. Quiero hacer la mesa más grande para hacer una olla. Yo voy a cazar comida. No, esta es tu manita. Estás en la fogata, yo estoy hasta el fondo. ¡Santa de la cachucha! ¡No vayas a matar! ¡Cállate, eso de día! Me fui hasta el fondo. Se quedó trabado el reno. Ay, ¿qué es? Era madera. ¿Qué es? Chinga tu cola de una vez. ¿Qué? Ya, sí. No importa. Anita, dejaste uno. No plantaste nada. Necesitamos plantado. Se te traba la boca por un momento, Anita. Bueno, me voy a conseguir mi árbol. Me voy a conseguir. Tienes uno acá. ¿Por qué quieres el otro que estaba rompiendo? No sabía. Se me quedó trabado el juego. Hasta mis seguidores van a ver que sí se quedó trabado el juego.
Y necesito conseguir 15 de madera y 15 de metal. No puede ser, ahí está. Al fondo está la casa, la otra casa, la cueva del siguiente niño que abriste, bonita. Esa cosa que se llame. Ya maté a este lobo pestoso. Ya se murió. Decidimos teniendo lobos para que se estén mucha carne. Porque sí. Voy a dejar trampa. Mira, acá hay otra cueva. Ya me pasé por la cueva del niño. La cueva del niño está aquí, manita. ¡Ah! ¡Ayuda, manita! ¡Ayuda! Me voy a morir de hambre. Ñam, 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 ñam. Ay, ñam, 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 ñam. Sabe feo la comida. Ni idea dónde dejé la trampa. Está bien lejos. Quedó de hasta acá el otro niño. Ya me perdí. Por andar por el niño. Ayuda, manita. No sé dónde estoy. ¿Dónde estoy? Voy a morir en la cosa. Voy a necesitar comer carne cruda. Porque me estoy muriendo de hambre. Es algo que no me gusta del juego, que es que no tengo el saco que estoy buscando, que es el saco de lava que cocina. ¡Oh! ¿Qué cocina? ¿Qué cocina es? Ahorita, ¿sabes qué me dio un cofre chido? ¡Oh! ¿Sabes qué me dio? Me dio una hacha. No, una pistola. Bonita. Malas noticias, estoy bien lejos. Me voy a morir. Por tu culpa me voy a morir. Santo de agachucha. No, corre poco yo. Es una carrera. La primera. Abuelita, ayúdame. Corre poco yo. Es una carrera mía. ¡Ah! Estoy perdiendo la otra. La manita. Se me cayó la lámpara. ¿Dónde está la...? No vayas, acá estoy. Me estoy muriendo, no. Ya se va el rey. No te imaginas que conseguí. Bueno, sí, conseguí. Ay, conseguí muchas cosas. Me conseguí una pistola. Y te voy a dar. Ya tengo una. No, la mía es más mejor. Mira. Lelo. Bueno, de menos te doy esta fea. Ay, pues la mía tiene como 30 de balas. Y te puedo matar. Pero no te voy a matar. ¿Qué de madera esta cosa? Te vas a juntar el metal y la madera para hacer una olla, ¿sí? Estoy arando. ¿Sí? Tienes cuidado, ¿eh? No sé qué es esto. Eso es mío, no daré. Bonita, hecho de madera que ya me dan. Esto no sé qué es, lo voy a dejar acá a la fogata. Un mico. Mira, acá hay un rabón. Así yo la voy a cortar porque tu vas a dar bien tarde y ya se va para la fogata. Mala noticia, hermanita. Hoy vienen los cazadores a casa. Atacar. No, no, la policía. No, chicos, no sé qué voy a hacer con esto. Porque voy a atacar a los cazadores. Y hermanita no me está ayudando por nada. Y es algo que me cae mal de Amanita, que nunca ayuda acá en este juego. Yo estoy acá agarrando madera para que no se pare la fea fogata. Amanita, ven, que ya me da consigo el set. ¡No te ocupa! Ya se me va a mojar la fogata. Ven, Amanita. Mira, no se consigue. Sí.
Bueno, malas noticias. Chicos, no me importa. Les voy a avisar. La madera mojada la desecho a la máquina. Igual que mi hermanita. Estoy pensando, voy a comer un elote si no se da cuenta. Necesitamos 15 de madera. Hoy vienen a cazarlas. Voy a ir a la parte de los Zafa porque ahí hay cosas chidas y buenas. Y como ven, hay un cofre de oro. ¿Ya viste que hay un cofre de oro? ¿Dónde estás? Ah, ya te vi. Esa va a ser mía, Me la vas a robar. Ay, me quedé trabada. Ay, otra vez. Me confundo. Ay, no. Ay, no. ¿A dónde me metí yo? Yo estoy inmensa. Radio. No sé en qué me metí. Estoy en tonta. Ahí está una casa y yo como tonta buscando. ¿Dónde está la casa? Bueno, pues más o menos estoy buscando varias cosas. No te preocupes, hermanita. Si vienen alrededor de esta casa, no importa. Aquí tengo una pistola bien chida. Tú dices que está fea. Y sí. Vienen los cazadores. Ahí voy contigo, manita. Que ahí voy contigo, te estoy diciendo. Ahí voy contigo. ¿Qué? Ay, no. Súbete en un rabo, la manita. Yo tengo una pistola bien chida. Súbete. Que te subas, tonta. No te bajes. Aquí tengo una pistola bien chida. Tú también. Por favor. No, el reno nada de dispares, mensa. Dispárale a las cazadoras. ¿Ya viste? Las mataré. Mi pistola las mataré. Apenas he hecho una bala y ya se murieron. Ay, no. Este ya está muerto, manita. Ya está tieso. A ver, ya. Estamos echados acá. Y no rasques el metal, porque la vamos a juntar con mi hermanita. Come acá. Ay, inmensa ya. A ver, voy a quitar las sábanas para... No sé. Los voy a quitar. Los voy a echar por acá. Y quiero ir así chusmeando. Y estoy consiguiendo balas porque ya se me acabaron. Y esta pistola está bien chida porque apenas he hecho una bala ya se murieron. ¿Por qué la quitas? Ya no tiene balas. La mía tampoco. Bueno, sí tiene. Bonita, qué mala eres si yo tengo balas. Además que no te las puedo dar. Bueno, pues yo voy a buscar. En la parte del lobo Zafa, no te imaginas qué hay. ¿Te digo? Allí varias cosas chidas. Y otra vez va a llover. Eso lo que me cae mal es que mira casi es el que ya abrí. Este ya lo abrí. Manito, ¿por qué no te vas a la parte del lobo Zafa? Hay cosas bien chidas. Y si me voy a las lobos Zafa. ¡Ay! Me tocó unas semillas cochinas, las voy a abrir. Santo de acá. Ay, no voy a gastar mi última bala. ¡Vieron, chicos! ¡La maté! Apenas le eché una bala y ella se murió. Quedó pie. Mira, acá hay madera. La voy a agarrar. Bueno, bastante fácil. Esto es lo que me cae bien de acá. Es que hay varias cosas chidas. Madera, metal, más
cosas. Y como ven, acá estoy guiando varias cosas. Ya le voy a abrir. No la rastrecé manita el metal y la madera porque es para hacer una olla. Y esto. Ah, yo quería hacer una trampa, pero no. ¿Qué hay? Pero de las de picos grandes. De picos grandes. ¿Esa no hiciste? Pues ahorita lo hacemos. Vamos, déjame conseguir. Necesitamos más metal. Déjame ni que sea que. Ni menos. A ver, déjame ver ahorita. Porque ahorita estoy en las lobos AFA y me está siguiendo un lobo AFA. Me está pidiendo uno que ya se me acabó el espacio. Santo de cachucha, me voy a morir. Y ya no tengo balas en mi pistola. Bueno, sí, tengo 3. Tengo miedo que me mate esos lobos. Ya vino el señor. ¿Y mi piel de lobo dónde quedó? No sé. Mira que llegué. Y bastante madera, metal y esto y esto. Esta hecha será. Mira, manita, ya conseguí madera. Ya se llenó. Ah, ¿dónde está de picos? Ay, manita. No, manita, ¿qué quieres? ¿Morirte de hambre o hacer esa cosa de picos? ¿Verdad? ¿Te gusta morirte de hambre? Te digo que es mejor la olla. Ya. Hasta la compré. Ya, compré esas cosas, ya. No me quiero morir de hambre. ¿No crees que te hace una tole? También con el pollo se puede hacer un etole, mira. Mira, ¿qué está haciendo? No sé qué es esto, ¿cómo me la pongo? No sé. Es que la cosa que se me ocurre es... Mira, acá hay más. Hay varias cosas. ¿Por qué no hacemos un de este rayos? La siguiente lluvia va a haber una tormenta quietita. La voy a poner... ¿Dónde la pongo? ¿Acá? ¿También quiere que te haga un etole? Ahí voy. ¿Con pollo y todo? Ok. Ay, se me cayó mi etole. Qué rico pollo. ¿Qué te dije? Ya viste que ya puse... Ahí está tu tole. Agárralo. ¿No quieres? Ah, pues no te dan. Yo no he empezado las verduras que es para... Ahí está tu etole apestoso. Pues acá necesitamos, acá ya se hizo otra tela, pero la voy a llamar porque voy a ir a aventuras y me voy a dar hambre, ahí tengo el atole. Me voy a ir, chicos. Oye, chicos, estaba pensando que quiero ir a explorar, ahí sí quiero ir a ver si hay cofres y me toca hacha buena. La hacha para ayudar a mi hermanita. Una manita. Feliz, adiós, ya me voy otra vez. Estoy yendo acá porque acá también hay parte de los zafa y hay bastantes cosas. Oh my god, hay bastantes cosas. Ay, no puede ser, chicos. Acá necesitamos. Mira, manita, ven, acá hay balas. ¿Te las llevo o qué? Para tu pistola. Yo sí soy yo. No puede ser. ¡Ay, no! ¡Ay, santo de la cachucha! ¡Ay! Sin querer queriendo, yo pensé que no había lobos zafa. ¡Ay, ahí en la cueva del siguiente niño! ¡Y ahí hay una espita! ¡Santo de la cachucha! ¡Estás peleando todos los lobos! ¡Me corre poco yo! ¡Es una carrera! ¡Corre poco yo! ¡Es una carrera! Manita mala, no
Yo pensé que no había lobos afuera de la otra cueva del niño Kake y había bastantes y me estaban perdiendo. Y desde el hospital de siempre me llevé todo. ¿Y sabes que las voy a matar de una vez con mi pistola de Free Fire? Está. Se me perdió mi pistola. Es exacto, a mí se me perdió toda a mí. Los voy a matar de una vez. Ay, no, estoy violento. ¡Muérete! Ay, no, siento bien. Muérete. Listo. Abuelita, ya sabe el siguiente niño con mi pistola de Free Fire. De mi pistola de Free Fire. Vente, niño feo. Ahí está el rayo, no te dime si no te cae una a ti. Me tocó una escopeta. Santo día, cachucha. De suerte que te era una mámpara. Es una carrera. Si me muero, pues ahí tardo bastantes vendas porque entré en un hospital. Y como entré en un hospital, santo día, cachucha. ¡Corre! ¡Amaneta! ¡Se metió en la fogata! ¡No! ¡Dame la mámpara! ¡No! ¡Dame la hacha a mí! ¡Me quiero morir! ¿Me dejan morirme? ¿Por qué? Se me quedó trabada. Toma las venas. Antes de eso, para no perder mis pistolas. Mira, ya te conseguí el niño, ya te conseguí balas. Ahí están tus balas que querías apestosas que para tu pistola de Free Fire. Ahí está tus feas cosas. Bueno, me voy a reiniciar. No. Antes de eso no quiero perder todo. Ahora sí. Por ahí, con la venda esa fea. China. Métete, da. Gracias. Ahora me pongo todo, ¿verdad? ¡Ay, no! La venda se me va afuera. Casi. Ahí está tu venda. Ahí está tu balda, Samanita. ¿Quieres un atole? De ahí te hace. ¿Qué se hizo tu atole? A ver, ¿qué más hacemos o qué? ¿Qué se hizo de día? Esta pistola le doy un 10. ¿Y sabes por qué? Porque ya hasta que... Ay, perdón. Ya hasta que el siguiente niño. Ahí están tus balas, Samanita. Yo voy por el siguiente niño, que el niño sí es más difícil de conseguir porque es el que está allá hasta el fondo. No me voy a morir porque ahí tengo esto que no sé qué es esto, pero es atole, no es atole. Y me voy a tratar de no irme lejos como yo pueda, porque no creo que vengan los cazadores hoy. ¡Qué rico! ¡Oh my God! ¿Y allí la casa de los cazadores las mato o qué? Tengo una pistola bien chida que hasta las mato de una vez. A ver, voy a tratar. Se os queda el día no sé qué. Se me está robando mucho, se ve porque estoy dando bastante. Mira, sí, ya se esquió. Bueno, estoy lista. ¿Dónde está mi pistola de Free Fire? Ay, no. Necesito entrar con mucho cuidado. No, me hacen que... Ya las maté. Ay, no hay más allá. Muérete.
Muérete. Muérete. Los pesos son míos, ¿eh? Y si sabes que me voy a ganar unas gemitas bien bonitas. Ay, no, ay, no. Ay, no. Ay. Tengo miedo que se meta el reno. Es la cosa que me da más miedo. Ay, ese es ahí. Es que tengo una venda. ¡Muérete tú! Feo. Con cara de reno. Ahí tengo unas... Ahí está la comida bonita. Ay, no. Ahí hay más. Ay, no. Yo de suerte que una vez allí me enseñó a jugar FIFA ayer y se apunta bien la cosa. Ay, no, ya me se hace de noche. La cosa que me va a dar más miedo. Ay, no. Necesito mover rápido a la fogata, no sé. Ahora está todas las vendas. Porque saca esta fea pistola. Mamita, hay comida si quieres. Ahorita lo vendas, ¿verdad? Ay, ya no te lo vendas. Es sincero. Ay, no, santo día, cachulla. Muérete. ¡Ay! ¡Se cayó de las escaleras! Ahorita estoy botando todos y me voy a ganar unas gemitas. De no sé si 7 pesos. Ya me enseñó ese. No había, no. ¿Ya viste, Napa, que estoy en la lista de cazadores? Ya entré, ya estoy matando todas cazadores. Me estoy muriendo de hambre. Es cierto que tengo una tole. ¿Ya me la comí o qué? ¿Qué pasa a mi tole? ¿Qué pasa a mi tole? Yo no me comí nada. ¿Qué pasa a mi tole? No me digas que la tiré en el camino. No. Me voy a morir de hambre. Se me va a parar la mámpara. ¿A qué se hace de día? Necesito esas gemas. Son como 100 gemas. Por favor, que no me pese el búho. Chicos, esto es cosa del juego. No, esta manita le napa. Ahí te veo de la napa, manita. Estás caminando como tonta en círculo. Manita, no. Manita. Voy a morir de hambre. Me quiero salir a matar a las otras. Ay, pues se hizo de día. Se murió. Muérete, feo, cazador con cara de chango. Antes de abrir la otra puerta necesito ir por comida. Sí, por comida. Por comida. Ahorita voy a morir de hambre. Ay, no, manita. Necesito ir rápido a la fogata. ¡Ay, uvas! ¡Ay, haces! ¡Adiós! ¿Qué están las uvas? Dámelas. ¡Ay! ¡Qué ricas uvas! Bueno, me las como y voy a volver a la parte de cazadores. Sí, ya me sé por qué se me acabó bien rápido la comida. ¿Y sabes por qué? Porque caminó bien rápido. Y si tengo miedo es que se hace otra vez de noche. De suerte que tiene una pistola bien chida para matar reno. Bueno, el reno sí. El reno dicen que si la matas vuelve al juego. Y sí, es como que... Manita, ¿tú crees que pueda conseguir las gemas? Es la cosa que sí, porque ya dejó de llover rayos. Bueno, no rayos, lluvia y rayos. Lámpano. No importa, es que sí me pone triste, es que perdí mi atole. Mira, está aquí en el piso. Voy a agarrar mis pesillos de 30 pesillos. ¿Ya viste que ya maté todas las cazadores?
Me faltan unos avivas en el otro piso. Si entras voy a agarrar todos los pesos que tengo. Los pesos que... Uy, tengo bastantes pesos que me puedo comprar con estos pesos. Ay no, santo día, cachucha. No se apunta bien. Estoy tonta. Bueno, no tonta que estoy. Sí, poquito tonta. Ay no, manita. Mejor ve a una casa, perdón. Me perdonas. ¿Te vas a morir por mi culpa? Buena por mis pesillos. Ay no, yo también ya me voy a morir, Ay, voy por ti. Ay, voy por ti, no. Si te mueres, ahí te robo vendas. Sí, tengo vendas. Tú dices, no traes vendas. Sí, te robo vendas. Si te mueres, ahí te robo vendas. Si quieres vete a una casa, para que no te mueras. Si te mueres, acá te haré unas vendas. Tengo dos, una para mí y una para ti. Corre, bonita. Yo tampoco ya no te haré vendas. Bueno, si te haré vendas, pistolas no, ya se me cayeron. Si voy a la casa que está cerca con tu mámpara, que sea asadería, voy por ti y matamos las cazadoras juntas, ¿ok? Necesito ganar mis gemas. ¿Por qué? Lo siento, manita, porque hay unos dos cazadores. ¡Puta madre! Oh. De suerte que ya me hacía hace de día, chicos, like. Si dan like, se hace de día. Like. Para que se hace de día, like. Y hay que al canal también tocan la campanita para que se hace de día. Necesitamos ayuda por la manita. Ya, le dado un like si se inscribieron al canal. ¿Te moriste? Entonces, ¿qué pasó? Ya me mataron. Pues ahí voy por ti. Ahí voy por ti, manita. Corre poco, es una carrera. No me quiero morir de hambre. No te mueras, Viana. No te mueras de hambre, Viana. Necesitas esas gemas. Ya hiciste un rato siempre haciendo esto por tu manita. Ay, ahorita voy por ti, manita. Déjame comer uvas. Ay, quedó un día hace 24 horas comiendo. Mira, ay no. Creo que te estaba atacando un lobo afa, manita. ¿Sí sabes por qué digo? Sí. Ay, no. Chicos, necesito matar ese lobo feo que está de manita. Que está horrible. Te estaba matando una araña. Manita, necesito que me acompañes por lado. Ahí te veo. Toda tirada. Bolisa, manita. No sé por qué te moriste. No quiero morirme de hambre. ¿Estás comido? Entonces no te ocupas morir y nada. Quedamos. Mira, se está muriendo. Santo día, cachucha. De cierto que estamos cerca de una casa para que hay balas. Sí, no tengo mámpara. No, manita, ¿qué podemos hacer? Me voy a morir. De suerte que
Buenas noticias. Estamos en una... Bueno, no es una cueva. Ay, no. Te prometo que si vamos allá, acuérdate. Ay, no. Déjame acordarte arriba de esta casita. Ay, no. Bueno, uy, me he asustado. Acá está bonita. Bonita, yo pido. Ay, no. Oh. Lorinda, no me hagas a tirar el camino. Una lámpara nueva, necesito una lámpara nueva para usarte. Tengo miedo, manita. No es mi culpa por dejarte sola. Y sí, chicos, esto es mi culpa. Quiero gemas para comprarme el equipo de extraterrestres y... Ay, no. Pinche Briana, pues estábamos jugando otra cosa que no tus gemas. ¡Ay! ¡Por Dios! Perdona, Marina. Tú eres el meme. No, manita, no te mueras. ¡Ay, hay un lobo! Manita, no te mueras porque me das un zape. ¡Ay, no! ¡Está el lobo! La manita, ¿cómo cerró la puerta? No, manita, necesito comprar Roblox. Te lo cuido. Mira, podemos terminar el video hasta que gane las gemas. Entonces vamos a salir juntas. ¡Ay! ¡Ay! Ojalá que no se suba el reno acá. No, manita, ya me está a punto de pararse la fogata. Dejó de llover. Necesitamos Lai. Ah, bueno, ya sí. Manita, sí o sí necesitamos estas gemas. Porque no ocupamos de dar con las manos vacías. Porque ya sabes. Porque soy. ¡Ah! No. Esas gemas van a ser mías y mías. Ese lobo no me va a quitar mis gemitas. No. Ay, no, ya se puede la fogata. Bueno, si sabes que voy rápido por las gemas. ¿Por qué? Por tu... Ay, hay una venda. ¿Cómo mato un lobo? Chicos, si dan like, pueden matar al lobo. Bueno, sí, como me van a matar. Chicos, ¿cómo eso? No sé, chicos. Necesitamos correr a las 1, a las 2. ¡A las 3! ¡Corre, Pocoyo! ¡Es una carrera! ¡Corre, Pocoyo! ¡Es una carrera! Vamos acá, manita. Te prometo que no te va a pasar nada. Mira, vamos a quedar acá. Bueno, no acá. Si quieres, ¿dónde te quieres quedar tú? Aquí, ¿verdad? No te miras. Manita, espérame que me cobra vida. ¿Tienes pistola? ¡Oh, my God! Ah, sí. Manita, oh my God, ¿qué traes esa lámpara del cacao? ¿Cómo la conseguiste, me dices? En un cofre. ¿En qué cofre? Pero se le está jugando la pila porque que no se le acababa. Sí. Aquí. ¡No, manita! Espérame. Mejor tú con la pistola. No, yo creo que... Esos cazadores son potentes como las que... ¿Por qué? ¿Por qué venimos aquí? ¿Por qué no vamos allá afuera? Porque hay un cofre de gemas. Y a mí me importan las gemas. Digo, pero bonita. ¿Tienes comida? No. Pues ya, no me importa. Ahora la pistola mata al cazador. Nada más queda
uno. Necesitamos... ya se acabó la batería. Necesito manita. A ver, dámela. A ver. A ver si... ay, no. Manita, rápido, voy por las gemas. ¡Mata al cazador ese! ¡Ay, no! ¡Rápido, rápido, rápido! ¡Antes que me muera! ¡Rápido, abre ese cofre! ¡Rápido, rápido! ¡Ratas! ¡No! ¡Resumia! ¿Ya me puedo morir? De menos me quedé con las gemas. De menos me quedé con las gemas. De no sé yo. Tú me vendiste mal. Sí. Es que chistoso fue eso, chicos. Qué chistoso. O sea, sí chistoso. Bueno, chicos, si quieren más videos como estos, suscríbanse al canal, tocan la campanita y dan me gusta. Si quieren más videos con la manita, pues dar el like. Adiós. Ding, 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 ding. Conga, conga, conga.